بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أما بعد، فقد قال المصنف رحمه الله ونفعنا به وبعلومه وبركاته وبأسراره وأمدنا بمدده، آمين. وأكثره، apa? 15 يوما. Dhinèng palèng bânnya'na haid panèka 15 arè, بلياليها, asarta malemma 15 arè. Satèya rèya apa, keterangan tentang masalah, ya, apa, pagghun anerrangngaghi tentang masalah istihadah, tentang masalah sambhâng. Nah, dhâddhi sambhâng rèya apa, orèng binè' sè, apa nyamana, kalowar haid sè ta' menuhi syarat-syarat haid. Artèna, apa nyamana, bâdâ kacèdhâ'ân è dâlem syarat. Jadi, na' kalè terrangngaghi, molaè bâri' buru alemma bahkan, bahwa palèng bânnya'na zaman orèng binè' rèya haid bârâmpa? 15 arè, 15 malem. Dâri adâ' polè terrangngaghi, mon bâdâ orèng binè' satèya kalowaran dârâ lèbât dâri 15 malem, asartana neng jam 15 arè 15 malemma, jârèya tadâ' ampeddhâ, maka berarti dârâna jârèya bisa jadi kacamporan dârâ panyakèt. Tapè mon tadâ' ampeddhâ, la, mon bâdâ ampeddhâ neng 15 malemma, maka sè kaadâ' 15 malemma haid, kabudiyân arè èangghep dârâ sambhâng, dârâ istihadah. Ya. Nah, mèla dâri jârèya can sèngko' èbâli molaè dâri adâ', mon orèng binè' sè pènter, sè la paham tentang masalah haid jârèya, mon la ampon la dâ'-padâ' ka bâkto, bâkto 15 malem jârèya biyasana rang-korang 5 mennit, biyasana kata tandhâ-tandhâ kata bâk dârâ arè biyasana kajhidhing. Kèla asoccè, èbâ enggu' kapas, ècongngo' tempat kalowarra, apa bâdâ apa enjâ'. Nah, jâ kaangghuy memastikan apa bâdâ ampeddhâ, apa bâdâ apa enjâ'. Karna kadhi ator sè ghi' bhuru, kor kèng lakan la bâdâ ampeddhâ, nyaman potos kaadâ'ân jârèya haid, kabudiyân èangghep dârâ panyakèt otabâ dârâ sambhâng. La satèya sè bermasalah, mon ternyata è jam 15 malem jârèya tadâ' ampeddhâ sakalè. Dhâddhi 15 malem ko bârâmpa? 24 jam kalè 15. Dhâddhi mèla dâri jârèya, mon jhâ' sakèng bâdâ orèng satèya dâ'-adâ'na kalowar dârâ jârèya tangghâl 1, ya, tangghâl 1, pokol 1 sèyang, berarti 15 malem tangghâl pokol 1 sèyang, berarti 15 malemma, tangghâl 16 pokol 1 sèyang. Nah, orèng sambhâng jârèya, akantha sè ampon la èterrangngaghi molaè dâri adâ' bahwa orèng istihadah arèya bârâmpa macem, bâdâ pètto' macem. Dhâddhi bâdâ mubtada'ah mumayyizah, bâdâ mubtada'ah ghairu mumayyizah, bâdâ mubtada'ah mumayyizah, bâdâ mubtada'ah ghairu mumayyizah, bâdâ mubtada'ah ghairu mumayyizah nasiyatun qadran wa waqtan. Bâdâ mubtada'ah ghairu mumayyizah nasiyatun qadran la waqtan. Ya. Qadran la waqtan, terakhir bâri' ya. Ya. Dzakiratun li'adatiha qadran la waqtan. Dhâddhi sè nomer 6, ya. Mu'tadatun ghairu mumayyizah dzakiratun li'adatiha. Bhender. Sè bâri', ya. Dzakiratun li'adatiha qadran la waqtan. Dhâddhi orèng binè' sè biyasa, sè, apa nyamana, andi' adat è dâlem haid bân soccèna, tatapè ghairu mumayyizah, orèng jârèya ta' bisa malaèn bârnana dârâ, dârâna bârna sèttong, otabâ bârna lebbi dâri sèttong, tatapè ta' memenuhi syarat tamyiz. Asarta orèng jârèya kaloppaèn, sè coma enga', jârèya dzakiratul li adatiha, ko' enga' dâ' ka adâddhâ, coma kèng karo ghun enga' dâ' ka okoranna saos, ka bâktona kaloppaèn. Okoranna sakèyan arè, antara, masalan, ghi' bâtes antara tangghâl 1 bân tangghâl 10, neng sekitar 10 pertama dâri awwal bulân. Ajâ nyamana nasiyatun, apa, dzakiratun li adatiha, qadran la waqtan. Lah, satèya sè nomer pètto', sè nomer pètto', Nomer pètto', mu'tadatun ghairu mumayyizatin. Ya, mu'tadatun ghairu mumayyizatin dzakiratun li adatiha waqtan la qadaran. Sapa rèya orèng binè' sè andi' adat kabiyasa'an? Adat ko' andi' kabiyasa'an, andi' adat ngèdâlem. Haid bân soccèna. Arè mu'tadah ghairu mumayyizah. Tor ta' bisa malaèn bârnana dârâ. Arèya nyamaèn ghairu mumayyizah, ta' bisa malaèn, wa. Dzakiratun li adatiha. Tor enga' dâ' ka bâktona. Dâ' ka bâkto. Adâddhâ kabiyasa'anna. Adât ko' kabiyasa'an, bânnè adât, andi' adât di tata krama rowa. Ya. Tor enga' dâ' ka bâkto kabiyasa'anna, tetapi loppa dâ' okoran, okoran kabiyasa'anna. Sip. Ya. Dhâddhi orèng binè', ya. Orèng binè' la biyasa haid. Orèng binè' la biyasa haid, ya. Pas sèttong sa'at sambhângan, dârâna bârâ sèttong, ta' bisa malaèn bârâna dârâ. Samostèna orèng binè' jâ mon andi' adât, èpabâli dâ' ka adât, èpabâli dâ' kabiyasa'anna mon la dârâna bârâ sèttong. Namong, sayang, orèng jârèya ka adât jârèya kabiyasa'anna karo ghun enga' ka bâkton. Karo ghun enga' dâ' ka bâkton. Ya. Mon ka okoranna kaloppaèn. Dhâddhi enga' dâ' ka bâkton, contona. Bâdâ orèng binè' ngoca', "Biyasana dân ghulâ panèka," dhâddhi orèng binè' acarèta, "Panèka dân ghulâ kalowaran dârâ, ta' bu-ambu." Mangkana. La, dârâna bârâmpa orèng binè'. La, dârâna panèka bârâ sèttong. Oh, mangkana kakè adâddhâ bârâmpa. Kabiyasa'anna kakè biyasa'an mon haid bârâmpa arè. La, panèka dân ghulâ bârâmpa arè kaloppaèn. Bârâmpa arè dân ghulâ èkaloppaèn. La, jâ kan kaloppaèn okoranna nyaman. Coma mon bâkton parmolaanna dân ghulâ enga', biyasana dân ghulâ mon haid panèka, ya, wala bulân. Dân ghulâ biyasana bân tangghâl 1 dâteng kotorra. Coma dân ghulâ kaloppaèn. Ponapa saarè samalem, ponapa 2 arè, ponapa 3 arè, ponapa 4 arè, bân saterrossa. Jârèya carètana orèng binè' jârèya. Ya, ghi' lumayan, lè. Arè ghi' lumayan. Apa lumayanna? Orèng jârèya bâkton enga'. Dhâddhi conto, langsung tolès. Contona. Kaulâ manabi haid, èmolaè Awwalla bulân. Tatapè kaulâ loppa jhâ' saponapa arè. Iyâ. Dingngaghi. Orèng binè' jiyâ ngoca', "Kaulâ manabi haid, èmolaè awwal bulân. Tatapè kaulâ loppa jhâ' saponapa arè." Berarti enga' dâ' ka bâkto parmola'anna, ha? Orèng binè' jiyâ enga' dâ' ka bâkto parmola'anna. Tatapè loppa dâ' ka okoranna. Lah, satèya orèng binè' jârèya potos dâ' emma. Oh, berarti kakè rèng binè'. Berarti kakè rèya saarè samalem, ya. Saarè samalem. Ya. È awwalla bulân, awwalla bulân, yakin, yakin haid. Kabudin rèya, ya patot haid, patot soccè. Nah, dhâddhi la sabâ' la molaè tangghâl 2 ka tangghâl bârâmpa? Tangghâl 16 la. Tangghâl 15. Bâdâ tello' kemungkinan. Dhâddhi, ya. Ya, iyâ. Dhâddhi orèng binè' rèya di tangghâl 1 ka tangghâl 15 la, saparo pertama di awal bulân jârèya mungkin haid, mungkin ampet, mungkin soccè. Tangghâl 16 ka 30, yakin soccè. Tadi potosna rèng binè'. Oh, iyâ, mon dâ' iyâ kakè rèng binè', kakè rèya saarè samalem awal bulân, yakin, yakin apa? Yakin haid, karena sesuai pangakowanna. Kèng kaulâ enga', kaulâ enga', kaulâ manabi haid èmolaè awal bulân. Berarti tangghâl 1 meyakinkan bahwa orèng binè' jiyâ parapan haid. Kemudian kakè saparo pertama di tangghâl 2 sabâ' la sampè' tangghâl 15, arèya bâdâ tiga kemungkinan. Mungkin haid, artinya mungkin parapan haid, arèya kan dârâ'ân dhiyâ terros carètana. Ya mungkin bâktona ampet. Bâktona ampet. Ya kongang soccè. Mungkin soccè artèna haid kongang saarè samalem, kemudian bâktona soccè ta' haid. Di tangghâl 16 ka tangghâl 30, orèng binè' jârèya sudah pasti soccè. Nah, maka dârâmma, ca'na kètab, "Falil yaqini hukmu." Sè yakin, iyâ, dârâmma hokomma sè yakin. Ya, mon sè yakin haid, ya haid. Yakin soccè, hokom soccè. Lah, sè mungkin, sè mungkin rèya. Sè mungkin sè dhâddhi pertanyaan. Dhâddhi bâgiân sè mungkin panèka dârâmma, kan? Arèya tangghâl 1, bâli'na polè tangghâl 1, yakin haid. Kabudi tangghâl 16 sampè', kabudi 15 sampè' 30, yakin arèya falil yaqini hukmu. Arèya yakin hokom rèng soccè dârâmma biyasana rèng soccè, è dinna' yakin haid dârâmma samangkèn haid. Lah, adapun sè mungkin-mungkin di tangghâl 2 ka tangghâl 15, padâ can ko' sè bâri', di sèttong sisi enga' orèng soccè, dari sisi yang lain sami dengan orang yang parapan haid. Mèla dâri jârèya, ya, kewajiban-kewajiban sè wajib èlakowaghi bagi, sè wajib lakonè bagi orèng-orèng soccè tetep wajib dilaksanakan. Larangan-larangan, ya, sè ta' ollè èlakonè dâ' ka orèng-orèng parapan haid, ta' ollè lakonè. Conto, asholat lèma' bâkto. Ka orèng soccè wajib jâ enjâ'? Wajib. Berarti È tangghâl 2 ka budi rèya tettep asolat. Paman teppa' bulân Ramadan, apasa bagi orèng socè wajib apa enjâ'? Wajib, berarti parappa'na mon cè' sering terjadina Ramadan, tettep apa? Apasa. Terros, namun setiap maca Al-Qur'an, maca Al-Qur'an di luar sholat, bagi orèng haid, haram apa ta' haram? Berarti molaè tangghâl 2 rèya pagghun ta' ollè maca Al-Qur'an di luar sholat. Apolong tèdung bân keluarga. Mendingan karo ghun tèdungan, no. Maksudnya, bersetubuh bân keluarga. Ajima' keluarga neng. Haram apa enjâ' ka orèng haid? Ta' ollè lakonè. Ya, ayolah. Jadi, dari sèttong sisi, enga' orèng soccè, dari sisi yang lain, kata orèng haid. Nah, lah setiap, jadi dâ' iyâ, jadi setiap dâ' remma rèya praktekka è lapangan. Paman, arèya kan mungkin laporan teppa' neng bulân pertama, kan langsung ngarikan keputusan, ya kan? Kita kalaksana bâdâ orèng, setiap nanti andârâ. Pas alapor, kan dâ' iyâ. Paman setiap teppa' ka bulân Ramadan, jadi masalah setiap kejadian bulân Rejjeb, bulân Rebbâ, bulân Sya'ban. Bulân Sya'ban rèng binè' jâ lapor, panèka, panèka, sapanèka, Ustaz. Pas kapotos neng arèya masalah. Setiap maso' dâ' ka bulân Ramadan, arèya sè penting. Maso' dâ' ka bulân Ramadan, orèng binè' sè kadhâriyâ, arèya kan paman kejadian laporan neng bulân Sya'ban. Panèka dhân kaulâ anu, Kiyaè, Ustaz, panèka dhân kaulâ adhârân sekian, sekian, sekian. Adhârân lèbât 15 arè, 15 malem, sementara adhârân panèka abâ'na sèttong. Kebiasaan kakè rèng binè'. Lah, dhân kaulâ kebiasaan dhân kaulâ ghi' to kaloppaèn, Kiyaè. Coma dhân kaulâ cè' engan. Dhân kaulâ biyasana mon haid panèka èmolaè tangghâl sèttong. Kèng la, saponapa arè, saponapa arè, saponapa arè, ghi' to dhân kaulâ kaloppaèn. Oh, iyâ berarti kakè rèng binè' sè bulân Sya'ban pertanyaan kan? Oh, berarti kakè rè tangghâl 1 neng bulân Sya'ban to kakè yakin haid. Saarè samalem. Kemudian gitu, Kiyaè. Dia sekitar di tangghâl 2 ka tangghâl 15 atau separo tangghâl 16. Arè kakè mungkin haid, mungkin soccè, mungkin apet, mungkin soccè. Ah, satèya ghâllu. Dhâddhi dâlem panèka, ya kakè rèya, enga' lèya la kapotosna. Terros, tangghâl 16 kemudian jârèya, ajâr kakè yakin soccè. Satèya maso' ka bulân Ramadan, dhâddhi dâlem Kiyaè. Ya rèya kakè ghân bulân Ramadan sè satèya rèya, sènga' tangghâl 1 kakè ta' ollè apa? Ta' ollè apasa. Tangghâl 1 ta' ollè apasa. Terros maso' tangghâl 2, pagghun wajib apa? Apasa tangghâl 2, 3, 4, 5, 6, 7, apasa. Sampè' ka budi. Sampè' tangghâl 30 apasa normal. Solat kakè tangghâl 2 rè, kakè tangghâl 1. Arè pertama di bulân Ramadan kakè ta' ollè solat. Tangghâl 2 kakè solat normal, pun. Coma bâdâ coman. Satèya masalah pasan. Masalah pasan kakè jârèya, lagghu' malem, marè bulân Syawal, pagghun nyerra 15. Oh, ma' bisa, Kiyaè. Lah, arè kan kakè kèng karo kangastètèyan secara tidak langsung, kakè sè apasa molaè tangghâl 2 ka tangghâl 15, ya. Arè sè mungkin ngastètèyan di kasala'an kakè, sapa suruh kakè rè loppa? Kan iyâ, kan? Artèna kongang apasa è parappa'na dâteng kotor. Kancana ko' sè bâri'. Orèng kaloppaèn rèya, haid rè èangghep 15. Ngala' palèng bânnya', 15, 15 malem. Dhâddhi kongang ghân pagghun nyerraè pasan kakè sanaos apasa. Karena apa? Ada kemungkinan kakè pasan kakè sè tangghâl 2, tangghâl 15, ya. Kongang kakè apasa parappa'na? Parappa'na apa? Parappa'na haid, apasa parappa'na haid? Hokomma ta' sah kan? Mungkin haid. Arè mungkin haid. Dhâddhi mereka percuma secara untuk keperluan kewajiban, ya percuma. Cuma masalah pahala, ya tetep èkaollè, ganjaran tetep ollè. Karena tetep atoro' aturan dia. Atoro' hokom. Ya. Nah, atoran. Jhâ' mon ghâjiyân, insyaallah pagghun ollè. Ya, ya. Arèya masalah pasan. Mon pas kalèbun tangghâl 16 ka tangghâl 30, arèya pagghun sah normal. Satèya masalah sholat. Engko' ghellâ' terrangaghi. Sè ta' ollè asholat coma arè pertama, karena diyakinkan orèng binè' ini sedang haid, ya kan, haid. Adapun tangghâl 2, orèng binè' ya pagghun apa sholat. Pagghun sholat, coma sampè' ka budi pagghun sholat. Coma bâdâ bhidhâna, dârâmma. Sholat sè èlakonè molaè tangghâl 2 rèya, setiap asholat kodhu adus, kodhu mandi. Arapa ma' kodhu mandi? Polana bâdâ kemungkinan bâkto ampat. Wallah, rè kakè rèya. Makè abinè adu malem kakè, Sal. Binè, Sal. Mar, Sal. Lah, mari. Siap lah, ya. Enten, ya. Ya, mangkèn lakè-lakè ngartè, kok nyarèghin bhâkal, ya. Ya, ya, lah, ireng arè, ya. Lah, ya. Arèya hokom nga' rèya. Ya, masya Allah lah. Ya, coma lah. Ya, alhamdulillah, ko' bân kakè rè lakè'. Insyaallah. Ta' mon katemmowan bân nganga' rèya. Ta' tao mungkin katemmowan bân orèng kadhâri, ya ta' tao. Kèng ka abâ' dhibi' ta' terjadi. Oh, ruwet, nah, ruwet. Allah, paham ya? Arè alhamdulillah, arèya sakadar ghâmbhâr. Arè ghi' sakadar. Nah, walaupun ya abhutoaghi bâkto bârâmpa arè, engko'? Empa' arè. Tentang masalah istihadah, è dâlem masalah istihadah haid. Lumayan. Lumayan, ya. Arè mon ko' bân kakè mungkin ghi' abhânta lanjhâng budi ma' ghi'. Ghâlânon-ghâlânon. Alako rèya ko' bân kakè sabulân. Ya, palèng jhâ' satèya orèng binè' ngènga' rèya andi' ghâmbhârân, oh, dârâmma, oh, arè bhuto atanya. Palèng jhâ' dâ' sala. Paham? Oke. Alhamdulillah, ampon lastarè tentang masalah sambhâng è dâlem apa? È dâlem haid. Terros. Ya, aqallu tuhri bainal haidataini 15 yauman. Palèng nè' sakonè' soccè antarana duwâ' haid, panèka 15 arè. Ampon la marè terrangaghi adâ'. Wa ghalibu 24 yauman. Kapra-kaprana lumrana soccè, panèka 24 arè, au 23 yauman, atabâ 23 arè. Arè biyasana orèng-orèng binè' sè, orèng binè' soccè nga' rèya. Bârâmpa? 23 arè atabâ 24 arè. Karena dhâng-kadhâng lumra è dâlem soccè rèya tergantung kabiyasaan è dâlem lumrana è dâlem apa, è dâlem haid. Dhâng biyasana orèng binè' jhâ' andi' kabiyasaan haid. Kan, ya, adâ' kan èterrangaghi lumrana orèng haid, 6 arè atabâ 7 arè. Biyasana mon haid 6 arè, biyasana soccèna 24 arè. Mon biyasana soccèna orèng haid jârèya 7 arè, biyasana soccèna 23 arè. Dhâddhi, walhasil, orèng binè' dhâng-kadhâng è dâlem sabulân jârèya ta' seppè dâri haid bân soccè jârèya. Iyâ, arèya secara umum lumrana, ya, memberi keperorangan secara individu nyan, ya, secara perorangan, ya, bisa saja bâdâ orèng binè' rè andi' kabiyasaan haid 10 arè, biyasana soccèna 20 arè, bâdâ jâ' haid 10 arè, biyasana soccèna 18 arè, bâdâ nga' jârèya bâdâ 17 arè. Kemarin, apa namanya, cek secara umum. Secara umum. Wala hadda li aktsarihi. Bân tadâ' pelanggaran, tadâ' bâtes è kaanḍi' nya'-bânnya'an soccè. Mon masalah bânnya'an soccè, jâ' adâ' bâtessa. Nah, mèla dâri jârèya, bahkan bâdâ orèng binè' rèya ta' haid sama sakalè. Ya. Nah, ta' haid sama sakalè. Bahkan bâdâ orèng binè' rèya ta' haid sama sakalè. Ya. Dhâddhi mèla dâri jârèya wala hadda li aktsarihi. Ya. Bâdâ orèng rèya soccèna rèya dhâdhâng sè haidhâ sataon sakalèyan, satengnga taon sakalèyan. Coma mon orèng sè berrâ', na', sè berrâ', ya. Sè berrâ' è sa'at orèng binè' rèya, apa, soccèna lanjhâng, ya, bâktona soccèna lanjhâng, bâdâ orèng satèya la biyasa haid. Pas anḍi' soccè, bâkto soccè lanjhâng. Masalan, dhân kaulâ panèka biyasana mon haid sataon sakalèyan, masalan. Mon haid sataon sakalèyan. Berarti anḍi' soccè bârâmpa? Sataon. Paman terjadi tellak. Atellak bân sè lakè', ya. Ajâriyâ kan iddan orèng tellak rèya bârâmpa? Tello' soccèyan. Ajâriyâ sè abit. Karo ngajâriyân bahaya, resiko. Mon orèng la toman haid, pas andi' soccè abit jâriyâ. Oh, haid apa? Tello' soccèyan. Dhâddhi tello' soccèyan kok iyâ. Dhâddhi tello' soccèyan apa? Ayo, papan ya, ghâmbhârân ya. Ya. Masalan, arè sè rèng celleng rèya apa nyamana? Haid, ya. Sè rèng celleng rè haid, arè haid, arè haid, haid. Tello' soccèyan kan, ya? Seumpama satèya ètellak è dinna'. Arè sè potè rèya soccè. Pamana ètellak è dinna', rè. Tolak. Arè soccè. Begitu haid, arè ollè soccèyan. Soccè polè, haid polè, soccè polè, haid è dinna' ollè marè la iddan, ollè tello' soccèyan, ya. Tong, duwâ', soccè sè sakonè' è adâ'na tellak rè, èangghep soccè kèya. Arè orèng tello' soccèyan ko' kana' arèya. Pamana ètellak parappa'na haid. Pamana rè. Pas soccè. Haid, arè ollè soccèyan. Arè haid marèya. Dhâddhi arè masalan haid. Tong, duwâ', tello', empa'. Dhâddhi haid rèya. Arè karo sè abit. Dhibi' man bâdâ orèng soccèn sataon. Soccèn sataon. Ya abit mon pas ètellak. Ya mon orèng ta' haid sakalè, neng 3 bulân haid anu idda. Nèka bâdâ orèng andi' lakè, mangkana tellak, mangkana. Èngghi panèka la kala ta' toman haid sakalè. Dâlem panèka idda. Ya 3 bulân, mon idda tellak. Mon idda patè, 4 bulân 10 arè. 4 bulân 10 arè, mon idda patè bâdâ orèng matè lakèna, idda 4 bulân 10 arè. Kor ta' ngandung, la. Mon orèng ngandung, ghân rembi' idda. Baik idda tellak, otabâ idda patè. Ya, arèya dhâddhi tadâ' bâtes èkaandi' nya'-bânnya'an. La, seumpama mangkèn panèka anu, bâdâ orèng panèka kaangghuy haid nyobât. Ngangghuy obât masalah. Ternyata pas haid ongghu. Ya haid. Pagghun ahokom haid, haid kalabân obâdhân. Sebagaimana satèya soccèn ngangghuy obât. Panèka mangkèn conto, nènga' maso' bulân Ramadan, dhâ'-adhâ' orèng binè' rèya, mon teppa' ka orèng binè' sè apa nyaman? Sè apa nyaman? Sè ta' nyaman, kan sè sengka sè ghi' andi'-andi' otangnga pasa, maso' bulân Ramadan, dhâ'-kadhâng ngontal pil pangampet nyan orèng binè', ya. Ngontal pil kaangghuy pangampet. Akhèrra ma' ta' haid ongghu sabulân Ramadan. Dâri ma' hokomma? Ya sah. Pasan pagghun sah. Dhâddhi, intina jâ, mon kalowar dârâ, baik dengan cara obat, kor kèng la kalowar dâri bungkella rahim can sè ri'-bâri'na roko', ya. Bân è bâkto sè ampon la dâpa'an, pagghun hokom haid. Pamana ampet, ya, ampet. Dhâddhi, bisa jadi orèng rè ampet haid kalabân obat, otabâ satèya, kalowar haid sabâb obat. Wah, panèka kaulâ bâdâ orèng paman sè ghellâ', kajhâdhiyân sè ghellâ', ya. Wah, panèka, oh, ghuwâ tellak bân sè lakè', naudzubillah. Mangka, kaulâ biyasana mon haid panèka, soccèn biyasa nangghing, bârâmpa, Man? 5 bulân, Man, biyasa mon soccè. Kaulâ terro ceppet, mènta obat ka bidan, ka dokter. Akhèr pas haid sabulân, ollè sabulân haid, bân bulân haid. Ta' masalah, pagghun ahokom haid. Ya. Sebagaimana èbâli'na polè, sebagaimana èampet pa-ampet ghellâ'. Biyasana kaulâ bân bulân panèka la haid bhâi. 15 arè masalah, bân bulân. Mangkana, nèka maso' bulân Ramadan, kaulâ terro ta' andi' otangnga pasa. Kaulâ ngontal pil. Mangkana, ya alhamdulillah, ta' kalowar dârâ sama sakalè. Ya soccè berarti. Pagghun hokom soccè. Dhâddhi rèya wala hadda li aktsarihi. Coma arè apa nyamana, di antarana orèng-orèng binè' sè ta' haid, di antarana orèng binè' sè ta' haid kantha sapa? Sayyidatina Fatimah Az-Zahra. Siti Fatimah. Sapa Siti Fatimah? Sapa? Oh. Pottrèn Ghustè Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jhâ' kaloppaè, Ndra. Pottrèn, pottran. Ana' binè'en, mon Madhurâna, ya. Pottrèn Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad, sallallahu alaihi wasallama, rajina sapa? Rajina Sayyidina sapa? Siti Fatimah rajina? Sapa? Lala ongghu kakè mon tanya'aghi anu bintang film, pemain bal kakè rè, afalan bân fardhon wudu kakè. Aya rè bâlin bârâmpa kalè engko' kaloppaè chat malolo. Ra, sapa? Iyâ. Sapa rakan Siti Fatimah? Huh, kakè. Dâremma bân rèng Islam bân Kanjeng Nabi. Ta' tao kamanton Kanjeng Nabi. Dârâ. Yo, kèngèng. Wah. Apa kè, Cong? Teppa'. Bib Habib rèya, rèya. Na' poton. Kè. La, Sayyidina Ali. Marjân kok. Kakè Sayyidina Ali. Rajina Sayyidina Ali. Mèlana. Mèlana Siti Fatimah rè èsebbhut andi' jhuluk Fatimataz Zahra. Fatimataz Zahra. Az-Zahra rè biyasa andi' artè sè bersè. Andi' artè sè bersè. Arèya, arapa Siti Fatimah mè' pènga' jârèya, bahkan Siti Fatimah rè nifassa coma nèng sacopa'an. Siti Fatimah nifassa sacopa'an. Arèya sopajâ tadâ' bâkto sè ta' èssè kalabân, sopajâ tadâ' bâkto sè ta' kosong kalabân ibadah. Karena è sa'at orèng binè' rè dâteng haid, otomatis ibadah ollè korang. Walaupun è dissa' ghântèn ibadah atoro' parènta ta' abhâjâng jârèya. Dhâddhi bâdâ orèng rèya atoro' parènta kalabân ta' abhâjâng lèma' bâkto. Apa? Orèng binè' haid. Orèng binè' mon parappa'na haid, arè parènta ta' ollè abhâjâng. Ghânjhârân matoro' jârèya jârèya. Artèna ta' kèngèng satèya orèng binè'. Ghulâ karna iman ka sholat sè lèma' bâkto, ghulâ makè parappa'na dâteng kotor, ghulâ asholat, ghulâ apasa. Ta' ollè, haram. Sala la ta' sah, haram. Lah, Siti Fatimah ta' toman haid. Ta' toman haid. Bahkan nifas coma sacopa'an jârèya, sè hikmah dhâbuna ulama, ma'lè Siti Fatimah rèya tadâ' bâkto sè ta' èssè kalabân ibadah, ya. Siti Fatimah rèya sè, apa nyamana, araji, araka Sayyidina Ali, tao omor, ya. Siti Fatimah omor saano, omor saano, 15 taon. 15 taon, 5 bulân. 5 bulân, 15 taon. Omor 15 taon, lebbi 5 bulân. Arè Siti Fatimah. Sayyidina Ali, omor 21, jhughân lebbi 5 bulân. Dhâddhi kacèk bârâmpa? Kacèk 6 taon, ya, kacèk 6 taon. Lah, rèng ko' bân kakè patao karèna. Nyaman ko' bân kakè rè ommaddhâ Kanjeng Nabi. Ya, dhâddhi tao kakaluwargaan Kanjeng Nabi. Sè jhâ' pakaloppaè, jhâ' pacekka'. Dâ' remma carana mon ko' bân kakè rè semestèna sebagai ommaddhâ Kanjeng Nabi. Mon ètanya'aghi tentang aghâmana, tentang Kanjeng Nabi rè, khususnya, enga' ètanya'aghi ghârighi' jârèya, jhâ' ghi' mèkkèr. Kakè mon ètanya'aghi ghârighi', bârâmpa ghârighi' tanangnga? Iyâ, padâ semestèna jhâ' ngajhâr, ya. Bârâmpa, Siti Fatimah sapa? Pottrana Kanjeng Nabi. Rakan sapa? Sayyidina Ali. Ku maci afala. Wong ko' bân afalan, afalan bân ka tang ghârighi' mon karè, sabâb bâdâ tang bur-lèburân. Ah, padâ iyâ bi' kakè. Wallahu subhanahu wa ta'ala. Lo, kakè, koncèn. Bismillahirrahmanirrahim. Halo. Arèya, ya, wallahu subhanahu wa ta'ala alam. Wa insyaallah ta'ala arè lagghu' rè tentang nifas. Jhughân insyaallah ke depan pagghun acarèta tentang istihadah è dâlem nifas. Karena istihadah rèya bânnè coma neng haid bisaos, tapè neng nifas jhughân bâdâ istihadah. Jhughân bârâmpan padâ. Coma dâ' remma dhâggi' cara parètongnga, arè mungkin bâdâ sakonè', bâdâ kalaènan è antara nifas bân haid, ya. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam bissawab. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbana anfa'na.